Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ih hnoi yie yiem mbeix nza'hmien, kungx maaih nyungc-nyungc dongh yie oix gorngv cuotv daaih. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, weic meih bun yie nyei nyungc-nyungc, bun yie maaih siang-maengc, bun yie liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv mbuox ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv. Meih tengx nyungc-nyungc yie nyei maengc, meih zorc yie cuotv hmuangx bun yie meih nyei jaax. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih daaih weic bun yie duqv nziaamv, meih zorc yie nyei baengc, zorc gorx yie nyei mun. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv mbuox ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. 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 Cing-nzengc maengc se zuangx Tin-Hungh, heuc mbuo wuov dauh cing-nzengc mbuo zuqc hnangv ninh. Hnoi-hnoi simv zuiz mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, zoux maaih cing-nzengc bun cing mbuo maaih hiuv duqv Ziouv. Cing zuiz gunv, Yesu daaih weic mienh zuiz. Bun Singx Lingh gunv, cingx haih ziangh cing-nzengc maengc, yangh cing-nzengc jauv, Yesu ganh zoux bieiv dorh mbuo cing-nzengc nyei maengc, maiv haih baac baac zoux zuiz. Horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei ndau. Cing-nzengc maengc bun mienh taaih Ziouv. Mienh maiv haih gorngv doqc Tin-Hungh nyei zien doz. Bun doix-dekc Ziouv nyei mienh maiv haih daanh muoc. Ziangh cing-nzengc maengc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Cing-nzengc maengc se siang-yungz jiex, maiv sienx nyei mienh maiv haih ziangh cing-nzengc maengc. Baamh jien zuiz-mingh bun cing maiv hiuv Tin-Hungh. Weic Ziouv cing-nzengc, sienx nyei mienh oix zuqc cing-nzengc. Cing-nzengc nyei maengc maiv haih baac baac zoux zuiz. Horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei ndau. Zoih hlo nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz Ziouv yie. Yiem nzingh maengc mienh ninh tengx guaax jangx, dorng jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh. Dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn mienh. Zuiz-limc ndunh mingh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu, zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh jiex, mbuoqc horngh nyei hnamv, zoih hlo nyei en. Tin-Hungh laengz jienv bun yie duqv longx, Ziouv nyei waac kaux duqv wuov. Ninh zoux yie nyei torngv-mbaaix caux jaax, yiem maengc yietc liuz yietc seix. Zuiz-limc ndunh mingh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu, zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh jiex, mbuoqc horngh nyei hnamv, zoih hlo nyei en. Lungh ndiev maaih lauh jiex hnangv sorngx nor, baac hnoi maaih lauh Cing se zoux yie nyei Ziouv. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei Fu-sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dor-ziec ninh, weic Ziouv gengh longc yangh hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh, mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh buangh zuiz zorc yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux da'yietv yiem maengc. Ziangh maengc doix diuv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac win en zingh, muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo mouz dauh mienh mbuo hiuv duqv gorngv mbeix jiu-baang yaac qiemx zuqc ziex nyungc yiem naaiv baamh gen. Yiem naaiv lungh ndiev yaac qiemx zuqc ziex nyungc yiem naaiv baamh gen oc. Gengh kouv nyei mbuo yiem naaiv seix zaangc. Mv baac mbuo kaux wuonv Tin-Hungh nor mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv yaac bun mbuo maaih baengh orn nyei. Mbuo yietc zungv maaih buonc zoux Tin-Hungh gong, mbuo gapv jienv hnyouv daux gaux weic taux mbuo jiu-baang doic, weic taux ziex nyungc. Dongh yie gorngv mv taux nyei dangh mbuo yietc zungv juangc jienv, mbuo yietc zungv daux gaux jouh Tin-Hungh nyei jaav oc. Liuz mbuo da'yietv nor mbuo ceng taaih Tin-Hungh. Da'nyeic mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Da'faam mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Da'feix mbuo jouh Tin-Hungh oc. Mbuo yietc zungv gapv hnyouv laengz zingh Tin-Hungh oc. Haa^le^lu^yaa, cien hnamv Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, jiez gorn caux setv mueiz. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh gorx meih Ziouv. Meih dingc ziangx ih hnoi njien-youh baengh orn nyei hnoi, cing-nzengc nyei hnoi, bun yie mbuo sienx meih nyei mienh, lengc jeiv nyei meih Ziouv nyei jiu-baang duqv nzuonx daaih buoqc zaangc meih Ziouv, ceng meih Ziouv, Ziouv Zaangc Diex. Norm ziangh hoc yie mbuo, Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv. Weic meih nyei en meih hnamv za'gengh hlo haic bun yie mbuo. Meih goux yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv, bun yie mbuo maaih qaqv yiem naaiv baamh gen jiex mingh jiex daaih. Ceng nyungc-nyungc gengh longx gorx bun yie mbuo, bun yie mbuo maaih biauv yiem, bun yie mbuo maaih qaqv jiex mingh jiex daaih, bun yie mbuo maaih gong zoux. Ziex nyungc nyei yie mbuo gengh haih gorngv zienx. Ziouv Zaangc Diex, jien jiex, meih aengx goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo maaih buonc yiem meih Ziouv nza'hmien. ceng meih Ziouv, Ziouv Zaangc Diex. Ih zanc norm ziangh hoc, Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo fungx yie mbuo hnyouv, yie mbuo sin, yie mbuo nyungc-nyungc bun meih Ziouv dorh yie mbuo, weic yie mbuo oix ceng meih Ziouv, weic yie mbuo oix baaix meih Ziouv. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo oix kaux meih Ziouv. Meih gengh longx gorx bun yie mbuo, Ziouv Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih siemx fim yiem meih Ziouv, bun yie mbuo maaih hnamv yiem meih Ziouv, bun yie mbuo kaux meih, bun yie mbuo zanc-zanc buoqc zaangc meih. Ziouv aac, yiem naaiv lungh ndiev meih nduqc dauh puix duqv yie mbuo ceng hnangv. Cing njiec meih Ziouv liuz maiv maaih haaix dauh bun yie mbuo puix duqv yie mbuo ceng. Meih gengh longx gorx goux taux yie mbuo taux daauh taux mueiz. Yie mbuo ganh se zuiz-mienh, se mv puix meih Ziouv. Hnoi-hnoi yie mbuo zoux nyei zuiz kungx ziqc zuiz meih Ziouv hnangv. Yie mbuo zoux nyei zungv mv puix yie mbuo ganh, mv puix jiu-baang doic, mv puix yie mbuo hmuangv doic. Mv baac tov meih Singx Lingh njaaux yie mbuo, zorc yie mbuo, bun meih nyei singx nziaamv tengx yie mbuo nzaaux nzengc yie mbuo zuiz, nzaaux nzengc yie mbuo aapv eix, mv bun yie mbuo ei yie mbuo aapv eix, Ziouv Zaangc Diex, ei meih Ziouv nyei eix hnangv. Ziouv aac, yie mbuo yaac oix jouh meih Ziouv, weic yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix nyungc, Ziouv Zaangc Diex, haih tengx yie mbuo. Cing njiec meih Ziouv liuz meih haih tengx yie mbuo hnangv. Jiu-baang doic yie mbuo maaih ziex dauh, Ziouv Zaangc Diex, qiemx zuqc meih Ziouv camv gorx. Maaih deix maaih nzauh, maaih deix maaih mun, maaih deix zuqc bueix morz, maaih deix zuqc butv sin zaangc nyei baengc hniev gorx, maaih deix zungv haih daaih buoqc zaangc meih Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo kaux meih Ziouv. Meih nyei sung-buoz, meih nyei hnamv, meih njang-laangc goux jienv dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Mouz dauh mienh, dongh haaix dauh ninh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, ninh mbuo heuc taux meih nyei mbuox, meih hopv jienv ninh mbuo, meih ken jienv ninh mbuo, meih goux jienv ninh mbuo, meih dorh jienv ninh mbuo, qam jienv ninh mbuo, tengx ninh mbuo sortv ninh mbuo diemv-diemv wuom-mueic. Ziouv Zaangc Diex, Ziouv aac, dongh sienx meih nyei mienh, bun dauh dauh jorm hnyouv, bun dauh dauh fingv jiez daaih, bun dauh dauh hoqc meih Ziouv nyei Ging-Sou waac, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh haih souv wuonv meih Ziouv nza'hmien, bun ninh mbuo nzungh haih njiec ndo, bun ninh mbuo haih gan longx meih Ziouv, bun ninh mbuo haih hinc meih Ziouv nyei njang. Dongh mv gaengh sienx meih nyei mienh, Ziouv Zaangc Diex, Ziouv aac, bun meih Singx Lingh zoux gong, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih guangc zuiz lorz meih Ziouv, nyiemc ninh mbuo zuiz, bun ninh mbuo zaangc meih Ziouv, bun ninh mbuo taaih meih Ziouv. Ziouv, yie mbuo hiuv duqv meih nduqc dauh haih tengx yie mbuo hnangv. Yie mbuo naaiv baamh gen yie mbuo mv haih hinc meih Ziouv njang, mv baac tov meih Singx Lingh longc yie mbuo hinc meih Ziouv njang. Tov meih Singx Lingh dorh yie mbuo, tengx yie mbuo hingh jiex ziex nyungc. Ziouv aac, tengx yie mbuo borngz taux hingh, bun yie mbuo maaih qaqv. Mouz dauh mienh yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo zunh meih Ziouv kuv fienx. Yie mbuo jouh meih Ziouv, Ziouv Zaangc Diex, norm ziangh hoc yie mbuo yaac oix fungx meih Ziouv nyei bou zunh meih Ziouv kuv fienx gormx naaiv lungh ndiev, bun ninh maaih cong-mengh, bun ninh maaih qaqv, bun ninh maaih daamv, bun meih nyei kuv fienx, Ziouv Zaangc Diex, nzopv taux mouz dauh mienh nyei hnyouv, dongh ninh mbuo maaih mun nyei, bun ninh mbuo baengc, bun ninh mbuo maaih noic diev, bun ninh mbuo baengc haih sienx njiec, Ziouv Zaangc Diex. Dongh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei, bun deix waac haih tengx ninh mbuo, haih dorh ninh mbuo, haih souv wuonv yiem meih Ziouv nza'hmien. Dongh mv gaengh hiuv meih nyei, bun deix waac nzopv taux ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz meih Ziouv, jouh meih Ziouv oc, zaangc meih Ziouv oc. Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh dengv jienv meih Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo doqc taux Fi^lipv^poi mv buonv sou nor, Fi^lipv^poi naaic, mv norm jiu-baang jiez gorn mbuo buatc yiem Gong-Zoh sou 16 zaang. Mv buonv sou Fi^lipv^poi sou nor, ninh nyei domh hoc-dauh naaic gorngv taux gorngv orn-lorqc yiem Giduc. Mbuo maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc naaic nyei domh hoc-dauh orqc. Mv baac mv buonv sou nor, mbuo buatc fiev daaih benx biei zaang Ging-Sou ninh mbuo caeqv daaih orqc. Da'yietv wuov zaang gorngv taux gorngv orn-lorqc yiem Giduc benx leiz yiem maengc. Da'nyeic wuov zaang gorngv taux gorngv orn-lorqc yiem Giduc benx mou zeiv yiem maengc. Da'faam wuov zaang gorngv taux orn-lorqc yiem Giduc benx zingh nyeic yiem maengc. Da'feix wuov zaang orqc, orn-lorqc yiem Giduc benx qaqv yiem maengc. Mv deix biei zaang Ging-Sou nor, mbuo buatc taux maaih biei norm faix nyei hoc-dauh, mv baac yiem mv deix hoc-dauh nor, mbuo aengx caeqv daaih aengx gauh maaih faix deix nyei hoc-dauh. Gorngv taux gorngv orn-lorqc yiem Giduc benx leiz yiem maengc nor, ih hnoi benx da'faam wuov ginc orqc. Orn-lorqc yiem Giduc benx leiz yiem maengc benx da'faam wuov ginc. Orn-lorqc yiem puix Giduc nyei kuv fienx. Mbuo maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo yiem puix Giduc nyei kuv fienx. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 27 mingh taux 30 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou orqc. Gauh longc jienv jiex, meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix duqv Giduc nyei kuv fienx. Hnangv naaic, maiv gunv yie duqv mingh meih mbuo naaic fai maiv duqv mingh, yie duqv haiz mienh gorngv meih mbuo sienx wuonv nyei, horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv nzaeng jienv mbuo sienx nyei kuv fienx maiv bun ndortv. Maiv dungx gamh nziex caux meih mbuo doix-dekc wuov deix. Meih mbuo maiv gamh nziex se zoux jangx-hoc bun ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo oix zuqc mietc, mv baac meih mbuo oix duqv njoux, se Tin-Hungh oix njoux meih mbuo. Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc, se maiv daan sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Ih zanc meih mbuo oix zuqc hnangv yie nor nzaeng kuv fienx, maiv bun ndortv. Meih mbuo zinh ndaangc buatc yie nzaeng jiex nyei, ih zanc gorngv meih mbuo ih zanc haiz mienh gorngv yie corc nzaeng jienv yiem. Mbuo jangx jienv orqc, naaiv Baulo fiev fienx mingh mbuox taux Fi^lipv^poi Zingh nyei mienh, gorngv taux gorngv zinh ndaangc yie mingh taux mbuo nyei laangz weic kuv fienx yie zuqc wuonx jienv loh. Ih zanc yie wuonx jienv loh, fiev mv zeiv fienx daaih orn taux mbuo. Bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, hnangv mbuo juangc jienv daux gaux liuz, aav dangh mbuo daaih mangc muonc deix yietc yiemc yietc yiemc Ging-Sou nyei orqc. Liuz mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor njaaux taux mbuo hnangv nor, njaaux taux mbuo gorngv hnangv nor maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc, yiem dongh wuov mbuo ziangh caux zoux puix Giduc nyei mienh, zoux puix mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx nyei mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv aac, laengz zingh meih nyei en-zingh. Yie mbuo sienx meih nyei mienh se benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, meih nyei waac hnangv nor gorngv, benx meih nyei naamh nyouz. Tov Ziouv bun yie mbuo ziangh puix kuv fienx, puix sienx Ziouv nyei mienh, puix benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, Zaangc Diex. Tov bun yie mbuo haiz meih ih hnoi tong taux meih nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, Zaangc Diex. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo nyei heuc gaengh, bun yie mbuo haih zieqv duqv yaac mbuoqc meih. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo nyei m'normh, bun yie mbuo haih haiz meih tong taux meih nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv dorh yie douc Ziouv nyei waac ih hnoi, bun yie gorngv nyei mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie haih porv zaqc porv duqv mengh Ziouv nyei waac, bun muangx haiz nyei mienh ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, bun ninh mbuo haih zipv Ziouv nyei waac daaih mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei domh en bun taux zuiz-mienh haih duqv qangx daaih hnangv nor douc Ziouv nyei waac, yaac bun yie mbuo zuiz-mienh haih haiz taux meih nyei waac, cing-nzengc nyei waac, Zaangc Diex. Bun muangx nyei mienh, Zaangc Diex, bun qangx ninh mbuo haih haiz. Mv daan hnangv, bun qangx ninh mbuo haih ginv ei Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux naaiv Fi^lipv^poi mv buonv sou orqc, mbuo jangx jienv Baulo ninh yiem jienv loh. Liuz ninh fiev mv zeiv fienx daaih bun taux mv norm jiu-baang heuc Fi^lipv^poi. Mv norm jiu-baang naaiv da'yietv jiex norm jiu-baang yiem wuov Europe. Liuz zinh ndaangc naaic mv maaih jiex jiu-baang orqc, da'yietv jiex norm jiu-baang yiem Europe. Liuz wuov zuqc hnoi norm jiu-baang naaiv jiez gorn jiex norm jiu-baang orqc, da'yietv jiex norm jiu-baang Baulo mingh taux ndaauv baac ninh mbuo jorm hnyouv caux Baulo maaih buonc zoux gong. Liuz Baulo zueiz jienv wuov loh, ninh mbuo fungx ninh mbuo nyei dorh jiu-baang nyei mienh, goux jiu-baang nyei mienh dorh jienv zinh nyaanh mingh wuov loh tengx Baulo. Liuz Baulo duqv zipv liuz ninh mbuo nyei nyaanh, Baulo gengh laengz zingh Tin-Hungh. Baulo yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei jiu-baang, ninh mbuo ganh saengv yaac zuqc mienh hoic, zuqc ziex nyungc ging-borqc, zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic nyei. Liuz ninh fiev mv zeiv fienx mingh orn ninh mbuo nyei hnyouv, heuc ninh mbuo gorngv, mv gunv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc sic baac, mbuo zuqc maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc. Mbuo jangx jienv orqc, mv buonv sou naaiv fiev taux bun taux yiem mv norm jiu-baang mv baac yiem mv norm saengv, Maa^si^ndo^nie Saengv nyei Giduc mienh. Mbuo buatc taux ninh wuonx jienv loh, mv baac ninh gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc maaih orn-lorqc. Baulo nyei nyungc zeiv biux mengh gorngv sienx Yesu mienh aeqv, hnangv yie gorngv nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac ih hnoi mouz laanh maaih buangh zuqc nyungc nyei, zoqc deix camv deix. Mouz laanh mienh maaih ceix baqv jienv. Baulo ninh mv daan gorngv wuonx jienv loh, ninh gorngv mienv longc ceix baqv jienv ninh. Ninh tov Tin-Hungh orqc, tengx ninh zorqv guangc ninh nyei ceix, bun mienv mv duqv hoic ninh. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh orqc, yie nyei en gaux bun meih. Weic naaiv bun cing gorngv mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc maaih ziex nyungc ceix, maaih ziex nyungc nyei, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc loh wuonx jienv mbuo, mbuo haih maaih orn-lorqc weic zuqc Yesu Giduc, orn-lorqc yiem Yesu Giduc weic Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc orqc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv nor. Naaiv se orn-lorqc yiem Tin-Hungh nyei gong, orn-lorqc yiem Tin-Hungh zoux nyei gong taux mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, orn-lorqc weic zuqc mbuo sienx taux ninh nyei kuv fienx. Liuz mbuo sienx, ninh mbuo ei jienv orqc, mbuo benx Tin-Hungh baeqc fingx naaic, mbuo ziangh dongh ei dongh mbuo sienx nyei. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor, da'yietv nyungc mbuo mangc taux orqc, mbuo zuqc maaih orn-lorqc yiem puix kuv fienx. Ninh gorngv orqc, mbuo mangc taux Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 27 yiemc, mbuo caeqv daaih mangc muonc nyei yietc yiemc yietc yiemc hnangv nor mangc jienv mingh. Ninh gorngv, gauh longc jienv jiex. Haaix nyungc gauh longc jienv jiex orqc? Gauh longc jienv jiex meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix Giduc nyei kuv fienx. Mv zeiz zoux nyungc baav, mv baac zoux nyungc-nyungc puix Giduc nyei kuv fienx. Weic zuqc hnyouv hnangv naaiv, maiv gunv yie duqv mingh taux meih mbuo naaic fai mv duqv mingh, yie haiz mienh gorngv meih mbuo sienx wuonv nyei, horpc fim dongh eix nyei, dongh diuc hnyouv nzaeng jienv meih mbuo sienx nyei kuv fienx maiv bun ndortv. Baulo kuinx Fi^lipv^poi Zingh nyei mienh oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix Giduc nyei kuv fienx. Fai gorngv zoux puix tin-dorngh nyei baeqc fingx mienh. Mbuo mienh nyei waac gorngv zoux puix kuv fienx nor, mv baac Janx nyei waac gorngv weic zuqc meih mbuo sienx Yesu nyei mienh, meih mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, mbuo zuqc zoux sic puix duqv tin-dorngh nyei baeqc fingx nyei mienh. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo yaac maaih buonc benx Meiv Guoqv nyei fingx. Mv baac gauh jienv jiex mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Yiem Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 20 yiemc ninh gorngv, mv baac meih mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx, yaac zuov jienv mbuo nyei Njoux Ziouv yiem tin-dorngh daaih, se Ziouv Yesu Giduc. Sienx Yesu mienh lorqc, mbuo zuov jienv, mbuo nzuonx seix wuov zanc mbuo lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Corc Yesu daaih coc mbuo mv gaengh nzuonx seix oc, mbuo nyei sin duqv goiv yienc daaih buangh Yesu yiem ndaamv-lungh. Mouz laanh mienh zuov jienv mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx naaic, mbuo hnangv nor. Yiem 1 Bide Sou 2 zaang 9 yiemc taux 11 yiemc hnangv gorngv, mv baac meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei ginv daaih nyei fingx. Meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh, yaac zoux cing-nzengc nyei fingx, benx Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx weic zunh ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc mbuoqc horngh nyei njang. Mbuo Iu-Mienh oc, mv maaih dorngx gorngv. Ninh heuc mbuo yiem hmuangx nyei dorngx oc, yiem mienv yiem zuiz oc, cuotv daaih bieqc njang haic nyei njang. M'dangv Tin-Hungh heuc I^saa^laa^en Mienh yiem hmuangx nyei dorngx zoux zuiz zoux nouh yiem I^yipv Deic-Bung, cuotv daaih yiem Kaa^naa^an Deic-Bung. Tin-Hungh heuc mbuo yiem zuiz yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih yiem njang oc, Tin-Hungh nyei njang. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih deix mienh gorngv, O, mbuo mingh haaix ndau oc, sienx Yesu mienh naaic mbuo yiem hmuangx cuotv daaih yiem njang nyei. Mv sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo yiem hmuangx nyei dorngx. Zinh ndaangc meih mbuo maiv zeiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mv baac ih zanc mbuo zoux ninh nyei baeqc fingx. Zinh ndaangc meih mbuo maiv duqv Tin-Hungh korv-lienh, mv baac ih zanc meih mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh. Hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung nyei kaeqv mienh. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo yiem naaiv baamh gen mv baac mbuo zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Mbuo hnangv kaeqv mienh nor, yiem caamx baav hnangv. Ganh nyei hnyouv ninh gorngv, yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc zoux kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Mbuo mv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei baeqc fingx. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo nyei yietc liuz yiem nyei dorngx naaic tin-dorngh. Hnangv yie haiz maaih deix mienh gorngv nor, mbuo Iu-Mienh yiem wuov lomc zaangc biaux duqv taux yietc kang taux yietc kang taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung laaic duqv njien-youh aqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung aengx waaic jienv mingh, aengx maaih ziex nyungc sic hoic. Hnangv nor maiv dorngx biaux aqv oc. Aengx maaih nyei oc. Maaih yietc kang dongh wuov gauh longx jiex nyei. Yiem norm dorngx nor mv zuqc mun, mv zuqc ngorc, mv maaih zuiz, cing-nzengc nyei dorngx, orn-lorqc nyei dorngx, dongh Ziouv Yesu Giduc yiem nyei dorngx. Da'faam nzangh tin-dorngh Ging-Sou ninh gorngv oc. Tin-dorngh bun mbuo mangc taux mbuo haih mingh wuov zuov jienv Tin-Hungh daaih nyei hnoi. Weic naaiv orn-lorqc yiem Giduc naaic benx leiz yiem mbuo nyei maengc, se orn-lorqc yiem puix duqv Giduc nyei kuv fienx, fai gorngv puix duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, fai gorngv puix duqv zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx. Naaiv naaic hnangv nor Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo, mbuo maaih orn-lorqc naaic mbuo ziangh, mbuo zoux puix, mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Baulo mengh mengh nyei ninh gorngv oc, mbuox taux ziex norm zingh nyei jiu-baang mienh, heuc ninh mbuo zuqc yiem puix sienx Tin-Hungh. E^fe^so Sou 4 zaang 1 ninh gorngv, Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu Giduc wuonx jienv loh, yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Ninh mbuox E^fe^so Zingh nyei jiu-baang mienh oc, oix zuqc yiem puix oc, oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc. Liuz ninh mbuox Ko^lo^si Zingh nyei jiu-baang mienh, ninh gorngv yiem Ko^lo^si Sou 1 zaang 10 yiemc gorngv, Meih mbuo yiem seix zaangc ziouc zoux puix Ziouv, yaac zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv, haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic, yaac yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Yiem seix zaangc zoux puix Ziouv, ninh gorngv oc, weic zuqc mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Hnangv ninh mbuox Te^saa^lo^ni^gaa Zingh nyei jiu-baang oc, yiem 1 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 2 zaang 12 ninh gorngv, Yie mbuo tengx meih mbuo zungx qaqv, nunz meih mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo daaih bieqc ninh nyei guoqv yaac juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh. Ziex norm dorngx, ziex kang dorngx, ziex norm saengv nyei oc, gorngv fih hnangv nyei. Baulo kuinx mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix sienx Tin-Hungh mienh, yiem Tin-Hungh heuc mbuo daaih nyei mienh. Ninh gorngv taux naaiv hnangv nor, sienx puix Yesu Giduc fai gorngv sienx puix Giduc nyei kuv fienx fai gorngv tin-dorngh nyei baeqc fingx naaic oix zuqc, ninh gorngv da'yietv sienx wuonv. Mbuo zuqc sienx wuonv oc. Ninh gorngv taux da'nyeic nyungc ninh gorngv mbuo zuqc maaih horpc fim dongh eix. Da'faam nyungc oc, zuqc dongh diuc hnyouv nzaeng jienv mbuo sienx nyei kuv fienx maiv bun ndortv. Mbuo mv zuqc cai taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo yiem puix kuv fienx nyei mienh, mbuo yiem puix tin-dorngh nyei baeqc fingx nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ninh gorngv da'yietv nyungc mbuo zuqc sienx wuonv, gauh longc jienv jiex mbuo zuqc, hnangv nor gauh longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc puix duqv Giduc nyei kuv fienx. Hnangv naaiv puix duqv Giduc kuv fienx oc, ninh gorngv meih mbuo zuqc sienx wuonv. Maaih leiz gorngv lungh ndiev naaiv maaih ziex nyungc mbungh mbienv, yietc hnoi maaih nyungc cuotv daaih, yietc hnoi maaih nyungc cuotv daaih, nyungc-nyungc yienc jienv mingh. Tin-Hungh ninh mv yienc oc, mbuo sienx nyei naaic oix zuqc wuonv. Maaih leiz gorngv mv faaux njiec njiec, weic zuqc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei wuonv nyei gorn, mbuo haiz liuz mbuo ei jienv zoux oc, hnangv maaih cong-mengh mienh haiz liuz Ziouv nyei doz ei jienv zoux, ceix ninh nyei maengc, ceix ninh nyei biauv yiem la'bieiv wuonv nyei dorngx. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, da'nyeic nyungc ninh gorngv mbuo zuqc horpc fim dongh eix. Sienx Yesu mienh naaiv yietc nyungc mbuo gorngv taux gorngv mbuo ziangh puix Giduc nyei mienh, ziangh puix kuv fienx, ziangh puix tin-dorngh nyei baeqc fingx naaic, mbuo zuqc horpc fim dongh eix. Zuiz-mienh oc, yietc dauh maaih nyungc juoqc setv fiem-fingx hnangv haih maaih horpc fim dongh eix oc. Cuotv liuz mbuo buatc taux Ging-Sou fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo buatc Ging-Sou nyei waac hnangv Ging-Sou nyei waac, mbuo buatc Tin-Hungh, bouh faaux hlang nyei Tin-Hungh, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh, zuoqc mbuo nzuonx daaih wuov dauh, hnangv nor nor mbuo buatc Tin-Hungh fih hnangv nyei nor, mbuo se haih maaih horpc fim dongh eix. Mbuo mv buatc Tin-Hungh fih hnangv, mv zieqv duqv Tin-Hungh fih hnangv naaic, mv haih maaih horpc fim dongh eix. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux ziangh puix Giduc nyei kuv fienx nyei mienh, oix zuqc dongh diuc hnyouv nzaeng jienv mbuo sienx nyei kuv fienx mv bun ndortv. Naaiv mbuo buatc taux yiem mbuo nyei deic-bung naaiv mbuo buatc taux camv nyei ninh mbuo mv nzaeng taux kuv fienx nyei jauv aqv. Ninh mbuo mv douc, mv zunh zaqc Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo aaux Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo pienx Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv mengh nyei, mv baac gorngv daaih nor mienh mv oix, ninh mbuo mv njaaux taux Tin-Hungh waac. Gorngv daaih dongh mienh oix muangx nyei. Mbuo buatc taux maaih ziex setv ziex nzangh nyei. Zoux gorngv hnangv yie gorngv nor, mienh gamh nziex gorngv baengc oc, gauh camv deix gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo mangc yiem ganh norm guoqv, zinh ndaangc zuqc hungh jaa hoic ninh mbuo, zorqv daix zorqv wuonx, ninh mbuo zungv gamh nziex buoqc zaangc. Ih zanc hungh jaa gorngv dien haeqv ninh mbuo gorngv, Ov, maaih wuon-baengc taux deic-bung nor. Yiem wuov gemh hlang nyei mienh haaix ndau baac gamh nziex gorngv zungv maiv doic gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih sienx fim oc, hnangv zinh ndaangc loz nyei ziangh hoc. Ninh mbuo mv buatc taux Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc wuov doic mienh buatc taux nor. Ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei sienx fim mv bun borqv jienv dieh doic mienh. Sienx puix nor, mbuo buatc taux sienx puix Giduc nyei kuv fienx nyei mienh, mv daan gorngv sienx wuonv Yesu Giduc, sienx ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac gorngv hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor ei. Horpc fim dongh eix yiem Tin-Hungh, dongh diuc hnyouv nzaeng kuv fienx oc. Ziangh puix Giduc nyei kuv fienx nyei mienh, fai gorngv tin-dorngh nyei baeqc fingx nyei mienh, oix zuqc bun Singx Lingh gunv nyei mienh. Cuotv liuz mbuo bun Singx Lingh gunv oc, mbuo mv haih oc zoux dongh mv deix naaiv. Cuotv liuz mbuo bun Singx Lingh nyei qaqv dorh mbuo naaic, mbuo mv haih haih sienx wuonv Tin-Hungh. Zuiz-mienh hnangv naaiv sienx wuonv cing-nzengc Tin-Hungh oc. Zuiz-mienh hnangv naaiv maaih horpc fim dongh eix. Zuiz-mienh hnangv naaiv dongh diuc hnyouv nyei nzaeng jienv bun kuv fienx mv ndortv. Cuotv liuz Singx Lingh gunv jienv mbuo, cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Baulo mbuox E^fe^so Zingh, mv dungx bun diuv gunv mbuo, mv baac zuqc bun Singx Lingh gunv jienv meih mbuo. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Weic naaiv jienv nyei mbuo buatc taux Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 28 yiemc borqv jienv mingh ninh gorngv, Maiv dungx gamh nziex caux meih mbuo doix-dekc wuov deix. Meih mbuo maiv gamh nziex se zoux jangx-hoc bun ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo oix zuqc mietc, mv baac meih mbuo oix duqv njoux. Se Tin-Hungh oix njoux meih mbuo. Yiem haaix doic mienh, haaix gitv lungh ndiev baac, Tin-Hungh oix zien sienx Yesu nyei mienh maaih daamv oc. Jangx mbuo haaix taux daux gaux oc, oix zien sienx Yesu mienh maaih daamv yiem Tin-Hungh, maiv gamh nziex. Mv gunv gorngv mienh fai mienv doix-dekc meih mbuo, mbuo zuqc mv duqv gamh nziex. Weic zuqc se gorngv meih mbuo gamh nziex, gamh nziex Ziouv nyei mienh mv zuqc gamh nziex mienh. Mbuo buatc taux mv gamh nziex Ziouv nyei mienh gamh nziex nyungc-nyungc. Mbuo buatc taux ninh mbuo gamh nziex taux ziex nyungc. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo zuqc faix fim hnangv yie gorngv ziex nzunc nor. Wuon-baengc naaiv mbuo zuqc faix fim, mbuo zuqc cau fim, mbuo zuqc simv jienv nyei oc. Mv baac mbuo mv zuqc gamh nziex gorngv liuz, gauh gamh nziex baengc gauh camv deix Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo gamh nziex baengc. Gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh oc, baengc naaiv se gorngv mbuo gengh zuqc daaih oc, mbuo nzuonx seix nor oc, hnangv haaix nor, mbuo duqv caux Ziouv yiem mi'aqv. Zeiz saah? Qiex dangx wuov zanc duqv caux Ziouv yiem. Jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux Baulo gorngv, yie naaiv seix zaangc yie zungv oix caux Ziouv yiem gauh longx. Qiex dangx wuov zanc duqv caux Ziouv yiem. Hnangv nor mbuo mv bungx hnyouv Ziouv gorngv ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh dorh mbuo mingh tin-dorngh, ninh goux jienv mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo mv bungx hnyouv naaic fai orqc? Gengh zuqc bungx hnyouv nyei. Gamh nziex Ziouv nyei, maiv gamh nziex weic zuqc hnyouv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv gamh nziex naaic weic zuqc Singx Lingh tengx zungx daamv. Mv zeiz gorngv mbuo goiv gorngv yie mv gamh nziex hnangv nyei orqc. Liuz hungx jienv baengc mingh, yie mv zeiz gorngv taux naaic. Naaic benx hngongx nyei sic. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz se Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo mv gamh nziex, mv gamh nziex mienh hoic, mv gamh nziex mienv hoic, mv gamh nziex zuqc haeqv. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, yie sienx gorngv mbuo niouv cie mienh maaih ziex nzunc mbuo zuqc haeqv orqc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh bun ninh fin-mienh mingh ndaangc goux jienv mbuo. Cuotv liuz Tin-Hungh orqc, mbuo buatc taux maaih ziex nzunc mbuo buatc gengh se fatv gormx fungc aqv, mv baac Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo, beu jienv mbuo nyei. Sienx Yesu mienh aeqv, mbuo maaih win-wangv orqc. Weic sienx Yesu mienh orqc, mbuo mv haih yiem mbu'ndongx nyei jauv. Mbuo zuqc sienx ei Ging-Sou nyei jauv, sienx Yesu nyei jauv orqc. Mbuo buatc taux mbuo mv haih gorngv yangh i diuh jauv nyei sienx Yesu mienh aqv orqc, fai gorngv yangh mbu'ndongx diuh jauv, sienx deix Yesu, mv sienx deix Yesu, ei deix Yesu, mv ei deix Yesu, sienx Yesu mienh zien sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic mv haih hnangv nor. Mbuo sienx Yesu fai mv sienx Yesu, ei Yesu fai mv ei Yesu, naaiv hnangv nor. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh fai mv gamh nziex Tin-Hungh hnangv nor. Baulo mbuox Fi^lipv^poi Zingh nyei mienh orqc, dongh zuqc win-wangv hoic nyei mienh, mv dungx gamh nziex weic haaix nyungc orqc? Weic haaix nyungc? Ninh gorngv weic mv gamh nziex naaic weic zuqc biux mengh gorngv ninh mbuo nyei sienx fim. Ninh gorngv mbuo mv gamh nziex mienh hoic mbuo nor weic zuqc haaix nyungc? Weic benx jangx-hoc. Mbuo mienh waac gorngv orqc, meih mbuo maiv gamh nziex se zoux jangx-hoc bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc mietc. Zorqv mbuo wuonx loh, mbuo buatc yiem dieh norm deic-bung dongh zinh ndaangc ninh sienx wuonv nyei mienh orqc, jaa wuonx loh mienh jaa sienx. Hnangv nor mbuo mv sienx nyei mienh mbuo mangc taux ninh gorngv, o, naaic gengh ninh mbuo sienx daaih Tin-Hungh hnangv nor fai orqc? Se gorngv naaiv nyungc zeiv orqc, wuon-baengc cuotv daaih orqc, maaih wuon-baengc cuotv daaih zuqc taux lungh ndiev mienh. Sienx Yesu mienh caux mv sienx Yesu mienh zoux sic dau fih hnangv nyei nor orqc. Mv sienx Yesu mienh hnangv maaih haaix nyungc jangx-hoc gorngv mbuo maaih sienx fim orqc? Mv maaih. Weic zuqc mv sienx Tin-Hungh mienh gamh nziex orqc, sienx Tin-Hungh mienh gamh nziex fih hnangv nyei. Nor mv maaih yietc nyungc jangx-hoc bun taux ninh mbuo gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic henv, mbuo Tin-Hungh naaic maaih qaqv maaih hatc maaz. Mv maaih jangx-hoc. Baulo gorngv mbuox ninh mbuo heuc ninh mbuo mv duqv gamh nziex, win-wangv doix-dekc mbuo nyei. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Sorng mbuo mv gamh nziex nor benx jangx-hoc bun ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv orqc, ninh mbuo zuqc mietc, mbuo duqv njoux. Duqv njoux mienh mv gunv gorngv mbuo zuqc daic orqc, daic liuz mbuo hiuv duqv mbuo mingh haaix norm dorngx. Mienh mv gamh nziex daic naaic weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mingh nyei dorngx orqc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc naaiv mbuo mv mbenc ziangx daic naaic mbuo mv zeiz ziangh nyei maengc nyei mienh. Jienv nyei mbuo nyei maengc hnangv nor, sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Baulo mbuox Fi^lipv^poi Zingh nyei mienh orqc, dongh zuqc win-wangv hoic nyei mienh, mv dungx gamh nziex. Weic zuqc haaix nyungc? Mv gamh nziex naaic biux mengh ninh mbuo sienx fim, mv gamh nziex naaic bun cing gorngv ninh mbuo duqv njoux nyei mienh. Mbuo hiuv duqv jangx mbuo baaux diuh nzung nyei. Mbuo buatc taux maaih ziex diuh nzung mbuo baaux nyei naaic, mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo gorn nyei haaix ndau daaih. M'daaih hnangv mbuo baaux nor, yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu mingh. Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu mingh. Mbuo buatc oc, maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix mingh. Baamh gen guangc nqa'haav ziepc nzaangc jaax yiem wuov ndaangc oc. Mbuo baaux nzung naaic mbuo zungv mv hiuv duqv yiem haaix ndau gorn daaih. Mbuo hiuv duqv nyei zinh ndaangc maaih biauv mienh yiem India deic-bung, weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo laangz mienh daaih hoic ninh mbuo, daaih daix ninh mbuo. Ninh gorngv, mbuo gorngv mbuo mv sienx Yesu oc, bungx mbuo cuotv nzengc, bun mbuo cuotv nzengc. Ninh gorngv ninh daaih sienx Yesu hnangv. Zorqv meih gorngv meih sienx Yesu, yie jiez gorn daix meih fu'jueiv. Zoux die mienh jiez gorn baaux nzung gorngv, yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Yesu mingh. Hnangv nor daix liuz meih fu'jueiv, meih corc mv gaengh gorngv aengx meih corc sienx nyei, hnangv nor yie daix meih auv. Yietc dauh daix jienv mingh, daix jienv mingh oc. Liuz maiv maaih haaix dauh sienx oc, maiv maaih haaix dauh mingh. Yie oix gan jienv Yesu mingh. Baamh gen guangc nqa'haav ziepc nzaangc jaax yiem wuov ndaangc. Maaih deix naaic mbuo goiv nzamc baaux mbuo zungv mv hiuv duqv eix leiz oc. Mbuo gengh hnangv nor nyei fai oc? Ninh daic jienv oc, ninh daic jienv ninh baaux diuh nzung daaih, ga'hlen nyei mienh haiz taux. Naaic meih gengh sienx nyei oc, weic zuqc meih laengz daic taux meih sienx nyei. Dongh zoux hoic meih nyei deix duqv zieqv duqv dongh meih gengh sienx nyei. Liuz hnangv nor oc, ga'hlen mienh nzamc jienv ninh waac benx nzung daaih, baaux taux ih zanc mbuo zuotc jienv ninh qiex, zuotc jienv ninh waac gorngv. Naaiv naaic hnangv nor oc. Naaiv jienv nyei mbuo buatc zuqc mietc caux duqv njoux gamh nziex fih hnangv. Zuqc mietc nyei mienh caux duqv njoux mienh gamh nziex mv fih hnangv orqc. Weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc gamh nziex dongh Tin-Hungh bun, mv daan gorngv bun mbuo haih zuqc mietc nyei. Mbuo mv zuqc gamh nziex win-wangv, mv zuqc gamh nziex mienh, mv zuqc gamh nziex mienv, mv zuqc gamh nziex taux wuon-baengc, weic zuqc mbuo gamh nziex taux Tin-Hungh. Maaih camv nyei oc, mbuo haiz taux oc, wuon-baengc aengx buangv lungh ndiev oc. Haiz ziex bung ziex louc yiem dinh nor dorngx oc, mbuo Esie Saengv wuon-baengc buangv nzengc. Mv kangv wuon-baengc taux mbuo nyei laangz daaih oc, butv camv dauh deix dongh nyungc baengc. Mv baac mbuo buatc maaih deix oc, ninh mbuo gamh nziex gorngv mv fungc aqv. Gamh nziex gorngv za'naaic yienc nzengc ninh mbuo maengc mi'aqv, yienc nzengc ninh mbuo zoux nyei sic, yienc nzengc ziex nyungc. Yie mv gorngv taux gorngv mbuo mv zuqc faix fim, yie gorngv mbuo zuqc faix fim. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc maaih sienx fim. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih goux mbuo nyei. Corc mbuo gengh butv baengc, Tin-Hungh bun qaqv mbuo, tipv qaqv mbuo, mbuo bun mbuo haih longx nyei. Corc taux ziangh hoc Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx, mv gunv mbuo haaix oix ziangh, mv gunv ndongc haaix maaih haaix nyungc jaa-sic, taux ziangh hoc nzuonx nor oc, mbuo baaux nzung wuov oc, mbuo baaux nyei nzung mbuo gorngv, tin-dorngh maaih kuh yiem nyei dorngx longx haic nor, mbuo mv sienx oc. Mbuo baaux naaic nyei, mv baac mbuo mv gengh sienx naaic. Weic zuqc se gorngv dorngx longx nyei dorngx yie oix mingh wuov. Ziangh jienv mienh mbuo zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv daaih, mbenc mbuo nyei sin daaih, mbuo mingh wuov, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic, mv maaih haaix dauh hiuv duqv njang hnoi nyei. Weic naaiv jienv gorngv mbuo mangc taux naaiv oc, mv dungx gamh nziex. Mv gunv ih hnoi mbuo maaih haaix nyungc yiem mbuo hnyouv gamh nziex fai oc, maaih baengc gamh nziex fai, maaih mienh hoic mbuo gamh nziex fai, maaih hungh jaa hoic gamh nziex fai, maaih ziex nyungc ndortv mbuo gamh nziex fai. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv dungx gamh nziex weic benx jangx-hoc. Mbuo laangz zong nyei mienh, zoux gong doic mienh buatc mbuo mv gamh nziex. Hnangv yie gorngv lorqc, mv gamh nziex mv zeiz gorngv mbuo mv faix fim. Mbuo zuqc faix fim nyei, mv baac mbuo zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 29 gorngv, Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc, se maiv daan sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Sienx Yesu mienh mv daan weic zuqc Ziouv ceix en bun mbuo fu-sux ninh. Fu-sux naaic, mbuo nyei maengc naaic, haaix nyungc mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic benx fu-sux Tin-Hungh nyei orqc. Naaic hnangv nor, baaux nzung bun Tin-Hungh naaic meih fu-sux. Daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac meih fu-sux. Meih daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh benx fu-sux. Tin-Hungh mv daan ceix en bun mbuo haih fu-sux ninh, mv baac ninh yaac bun mbuo zuqc siouc kouv fih hnangv nyei. Zipv en nyei mienh yaac zuqc zipv siouc kouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo mbuox mienh taux kuv fienx, mbuo mv duqv gorngv sienx liuz Yesu duqv njien-youh nor, zeiz sienx liuz Yesu mv duqv ndortv deic nyuoqc mingh tin-dorngh naaic njien-youh dorngx. Mv baac yiem naaiv baamh gen oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zipv ninh nyei njoux en nyei mienh, mbuo yaac zuqc zipv siouc kouv weic ninh. Gengh benx fuqv oc. Mbuo buatc taux siouc kouv naaic benx fuqv bun taux mbuo sienx Giduc nyei mienh. Gengh benx hnangv yie gorngv nor, mv daan hnangv weic Ziouv nyei gong mbuo zuqc siouc kouv nor gauh fatv duqv fuqv oc. Mbuo haiz taux ziex norm deic-bung mienh mingh zunh kuv fienx zuqc wuonx jienv loh, mingh zunh kuv fienx zuqc mienh mborqv zuqc mienh daix. Mbuo buatc taux Baulo gorngv yiem 2 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 12 yiemc, se gorngv mbuo diev taux daauh, mbuo ziouc duqv caux ninh gunv. Se gorngv mbuo maiv nyiemc ninh, ninh yaac maiv yiemc mbuo. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, 2 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 12 gorngv, haaix dauh oix caux Giduc juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo mv zuqc mienh zoux doqc oc, mv zuqc mienv hoic. Nor mbuo naaic gaax mbuo ganh nor, mbuo gengh gan longx Tin-Hungh nyei fai? Yesu ninh siouc kouv weic bun mbuo duqv longx oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Bun mbuo duqv njoux. Yesu siouc kouv bun mbuo duqv njoux. Mbuo duqv siouc kouv weic Yesu benx longx nyei zingh nyeic bun taux mbuo. Mbuo hnamv gaax oc, mbuo nyei Ziouv oc zuqc siouc kouv. Mbuo zoux zuiz-mienh sienx kaux mbuo nyei Ziouv mienh, mbuo fungc gorngv mbuo mv oix siouc kouv fai gorngv mv zuqc siouc kouv oc. 2 Ko^lin^to Sou 4 zaang 17 yiemc, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. Baulo ninh gorngv ninh wuonx jienv loh, yiem jienv loh zuqc ziex nyungc hoic oc. Ninh gorngv, yie buangh nyei kouv naanc naaic maiv haih beiv taux dongh Tin-Hungh bun nyei njang-laangc, funx benx caamx baav nyei faix-fiuv sic. Pou-tong mienh naaic ninh mbuo mv oix funx siouc kouv benx fuqv oc. Pou-tong mienh naaic mv oix siouc kouv. Ninh mbuo oix duqv njien-youh. Haaix dauh baac mbuo naaic taux oix duqv njien-youh, oix maaih baengh orn, oix maaih orn-lorqc naaic benx mouz laanh mienh nyei mouz deic. Mv baac mbuo haih duqv njien-youh, haih duqv baengh orn, haih duqv orn-lorqc naaic yietc zungv lorz buatc yiem Yesu Giduc. Se gorngv sienx Yesu mienh siouc kouv weic kuv fienx, yaac ziepc zuoqv nyei ei jienv kuv fienx oc, naaic benx kuv nyungc zeiv bun taux hoic ninh mbuo nyei mienh. Hnangv dauh mienh nor, ninh yietc ziangh biauv mienh nzuonx seix nzengc. Ninh mbuo laangz sienx Tin-Hungh daaih oc, ninh mbuo laangz mienh sienx Tin-Hungh daaih hnangv nor, ninh mbuo baaux taux dongh diuh nzung ninh mbuo zuotc jienv wuov. Ih zanc mbuo yaac zuotc jienv baaux. Fih hnangv nyei mbuo buatc taux Tin-Hungh ninh ceix en bun mbuo fu-sux yaac bun mbuo maaih buonc siouc kouv. Siouc kouv weic kuv fienx se benx fuqv yiem orn-lorqc dongh ziangh puix sienx Giduc nyei mienh, fai gorngv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx nyei mienh. Hnamv taux mbuo nyei maengc oc, yiem naaiv seix zaangc naaiv, haaix nyungc dongh mbuo hoqc duqv jiex longx jiex mbuo nyei maengc oc, dongh mbuo siouc kouv nyei ziangh hoc, dongh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc nyei ziangh hoc, siouc kouv naaic tengx mbuo zorqv mbuo nyei m'zing, guinh mbuo nyei m'zing mangc dingc Yesu, bun mbuo mv mangc dongh fai gorngv mv hanc caamx baav naaiv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh bueix jienv coux aav lamh daic nor, mbuo mangc gaax, mbuo gorngv, O, yie gengh haiz oix longc deix naaiv, oix longc deix wuov oc, dongh baamh mienh camv nyei oix longc nyei fai oix maaih nyei, mv maaih oc. Mbuo buatc taux siouc kouv naaic sinx mbuo nyei sienx fim. Siouc kouv bun mbuo gauh mingh nitv fatv Tin-Hungh fai gauh leih go Tin-Hungh haih ginv hnangv nor nyei oc. Siouc kouv naaic mbuo sienx Yesu mienh bun mbuo ginv mingh nitv fatv Tin-Hungh. Siouc kouv weic Ziouv bun mbuo maaih qangx oc, haih zuotc. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux, buatc Baulo wuonx jienv loh mbuox deix mienh gorngv, Yie siouc kouv, mv baac benx fuqv. Hnangv nor yiem wuov Fi^lipv^poi Zingh ninh mbuo buatc gorngv, O, zinh ndaangc ninh jiez gorn nyei naaiv oc, buatc ninh wuonx jienv loh, ih zanc ninh wuonx jienv loh, ninh ziouc gorngv naaic benx fuqv. Mbuo yaac zuqc benx fuqv fih hnangv nyei oc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo buatc taux siouc kouv weic Tin-Hungh naaic benx fuqv. Weic zuqc tengx duqv mienh nyei oc, siouc kouv jauv naaic. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv oc, maaih mienh buangh gauh kouv jiex mbuo hnangv nor. Mv gunv gorngv mbuo nyei ga'naaiv ndongc haaix hniev oc, maaih mienh nyiex gauh hniev mbuo. Mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix ga'naanh, maaih mienh gauh ga'naanh mbuo. Yiem naaiv seix zaangc hnangv nor oc. Se gorngv mbuo siouc kouv weic mbuo sienx Yesu, naaiv se mv zeiz gorngv taux gorngv mbuo zoux dorngc haaix nyungc liuz se zuqc siouc kouv. Siouc kouv weic mbuo sienx Yesu, siouc kouv weic kuv fienx, mbuo siouc kouv weic gan longx Tin-Hungh, naaiv naaic benx fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Camv nyei hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei maengc naaic, mv gunv oc, mv gunv haaix doic mienh, haaix fingx mienh, haaix norm deic-bung nyei mienh, mbuo zanc-zanc buangh hoic nyei sic camv nyei. Baulo ninh ganh yiem jienv loh, ninh gorngv mbuox wuov deix oc, zuqc siouc kouv naaic benx fuqv. Corc mv siouc kouv mienh mbuox mbuo gorngv, O, meih buangh zuqc kouv naanc naaic benx fuqv nor, meih gorngv nor mienh haaix jangx mv oix lorqc dongh norm ziangh hoc. Mv baac meih hnamv nzuonx, diex hnoi meih jiex liuz meih buangh zuqc nyei sic liuz, meih mangc nzuonx nor, gengh buatc Tin-Hungh nyei fuqv yiem norm qangx njaaux taux ziex nyungc. Nyei maa ninh yiem ndie-sai duqv 15 hnoi hnoi oc. 15 hnoi hnoi, liuz yie hoqc duqv yietc nyungc oc. Yie hoqc duqv yietc nyungc gorngv taux gorngv ndie-sai naaic, ninh mbuo haih zaah, ninh mbuo haih tengx butv-baengc mienh nyei. Mv baac kungx Tin-Hungh gauh haih zorc butv-baengc mienh. Mv daaih gorngv zorc sin, zorc hnyouv, zorc lingh wuonh, kungx Tin-Hungh haih zorc. Ndie-sai naaic haih tengx jaiv deix, haih tengx mangc deix, haih tengx zaah deix. Mv baac kungx Tin-Hungh ganh haih zorc. Se gorngv mv buatc mienh butv-baengc nor, yie zungv mv hiuv duqv taux naaic. Laaic duqv gorngv mv longx nor, mingh heuc ndie-sai mangc gaax, bun deix ndie daaih tengx duqv mbiauz. Mv baac zieqv duqv gorngv ndie-sai se baamh mienh. Ndie-sai se baamh mienh hnangv oc. Ninh mbuo zoux nyei jauv janx gorngv ninh mbuo naaic limited. Mbuo sienx Yesu mienh aeqv, siouc kouv naaic bun mbuo hoqc taux ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc hnangv yie gorngv nor, yiem jienv kouv naanc nyei ziangh hoc, mbuo duqv Tin-Hungh goux naaic benx fuqv oc. Mbuo buatc taux duqv Tin-Hungh nzie mbuo, duqv Tin-Hungh orn mbuo, mbuo gengh maaih orn-lorqc yiem naaic. Mv zeiz orn-lorqc yiem sic, mv baac orn-lorqc yiem Yesu Giduc. Siouc kouv benx fuqv weic mbuo haih duqv yietc liuz nyei zingh nyeic. Corc mbuo mangc Matv^taai Sou 5 zaang 1 mingh taux 2 yiemc, 2 Ko^lin^to Sou 4 zaang 17 yiemc, 2 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 12 yiemc, Laauc Yaangh Sou 22 zaang 12 yiemc. Tin-dorngh oc, yietc liuz njien-youh nyei dorngx. Mbuo hiuv duqv gorngv siouc kouv caamx baav duqv yietc liuz njien-youh naaic zic duqv nyei. Njien-youh caamx baav yietc liuz zuqc kouv naaic, yiem deic nyuoqc gengh mv zic bun mbuo oc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, Tin-Hungh ninh buatc siouc kouv nyei jauv fai ninh longc siouc kouv nyei jauv njaaux mbuo ziex nyungc nyei naaiv seix zaangc, bun mbuo gauh zuangv Yesu Giduc hnangv Hipv^lu Sou 2 zaang 10 yiemc, gauh benx kuv naamh nyouz hnangv 1 Bide Sou 1 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv buangh nyei jauv naaic njaaux taux mbuo haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix yiem mbuo nyei maengc oc. Kouv naanc naaic ninh tengx mbuo pai guangc mbuo nyei hnyouv hanc nyei zienh. Maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo hanc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac zorqv mbuo maaih kouv naanc naaic ninh pai guangc nzengc haaix nyungc dongh mbuo hanc nyei, haaix nyungc jienv haaix nyungc mv jienv nyei oc. Kouv naanc hnangv yie gorngv bun mbuo haih hlo haih benx Giduc nyei domh mienh. Kouv naanc bun mbuo oc, duqv longx weic zuqc hnyouv Tin-Hungh, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc nqaengc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor, norm baav ziangh hoc mbuo zieqv duqv gorngv diemv diemv qiex mbuo tauv oc, yiem Tin-Hungh daaih. Zuov taux mbuo zieqv duqv naaic nor, mbuo ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex hnangv. Liuz mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh hnangv Ging-Sou gorngv nor, bangc kaux Tin-Hungh haih mingh haih daaih. Mbuo zieqv duqv naaic, zieqv duqv mbuo baamh mienh gengh mau, zieqv duqv mbuo Tin-Hungh gengh ndongc haaix hlo ndongc haaix henv. Hnangv nor yiem naaiv baamh gen naaiv siouc kouv caamx baav, siouc kouv mv deix, naaic gengh benx fuqv bun taux mbuo nyei maengc nyei. Tin-Hungh ninh mv daan ceix en bun mbuo duqv njoux duqv fu-sux ninh, mv baac ninh bun mbuo zuqc siouc kouv. Mv duqv siouc kouv nyei mienh oc, ninh mv hiuv duqv haaix nyungc longx nyei jauv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 30 yiemc ninh gorngv, ih zanc meih mbuo, ninh gorngv, ih zanc meih mbuo oix zuqc hnangv yie nor nzaeng kuv fienx, maiv bun ndortv. Meih mbuo zinh ndaangc buatc yie nzaeng jiex nyei, meih mbuo ih zanc haiz mienh gorngv yie corc nzaeng jienv yiem nyei. Baulo nyei nyungc zeiv, Baulo zingh ginx jiez gorn ninh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, ih zanc corc mbuox jienv yiem loh mv baac mbuox nzengc. Ninh gorngv ninh yiem wuov loh mv baac mbuox nzengc goux loh nyei mienh, mbuox nzengc dorh ga'naaiv mingh wuov loh nyei mienh, mbuox nzengc baeng, mbuox nzengc bou. Haaix dauh ninh buangh zuqc ninh mbuox nzengc kuv fienx. Mbuo buatc ninh maengc mv zeiz gorngv yie gox deix liuz yienc mi'aqv, gox deix liuz tuix bouc, mv zeiz oc. Zinh ndaangc ninh jorm hnyouv ndongc haaix, ih zanc gox ninh yaac fih hnangv nyei. Zinh ndaangc ninh douc kuv fienx hnangv nor, ih zanc ninh fih hnangv nyei. Zinh ndaangc Fi^lipv^poi jiu-baang jiez gorn wuov zanc oc, ninh mbuo buatc taux Baulo hnangv nor nzaeng kuv fienx, ninh yangh jienv jauv mingh oc, buatc maaih dauh sieqv dorn maaih mienv nyei, zanc-zanc gorngv naaiv Tin-Hungh nyei bou, Tin-Hungh nyei bou. Ninh zunc mienv cuotv, ninh mbuo gox zorqv ninh wuonx jienv loh, mv zaah mangc haaix nyungc mborqv liuz ninh. Yiem wuov loh ninh baaux nzung ceng Tin-Hungh, gorngv kuv fienx bun loh nyei mienh haiz. Liuz mbuo buatc oc, fin-mienh koi nqoi loh gaengh, ninh mbuo laaic duqv yietc zungv biaux nzengc aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Wuov deix zuiz-mienh wuonx jienv naaic nor, ninh mbuo zungv biaux loh, mv baac ninh mbuo haiz kuv fienx oc, ninh mbuo mv biaux taux. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei qaqv, ninh mbuo mv biaux taux. Liuz yiem naaic, weic zuqc yiem naaic loh oc, goux loh nyei jien yaac sienx kaux Tin-Hungh. Maaih ziex dauh naaic jiu-baang hnangv nor jiez gorn dauh, mv gunv gorngv ninh zuqc ndongc naaic hoic, mv baac ninh hnangv nor nzaeng jienv kuv fienx. Hnangv nor nor mbuo buatc zuqc wuonx ninh loh naaiv daaih, ninh mbuo bungx ninh cuotv ninh mi'aqv oc. Mv zeiz oc, ninh mbuox taux ninh mbuo jien oc, yie zoux Lomaa nyei baeqc fingx, mbuo mv zaah haaix nyungc sic mbuo haih mborqv duqv nyei fai? Haeqv ninh mbuo zoux jien nyei mienh tov ninh cuotv laangz mingh. Mv baac yie sienx gorngv ninh haaix gorngv oc, weic zuqc ninh hnangv nor zoux, weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc naaiv, ninh mbuo maiv doic hnangv nor gengh ndongc haaix hoic wuov deix sienx Ziouv nyei mienh. Mv baac mbuo buatc ziangh hoc jiex daaih ninh mbuo hoic wuov deix mienh oc, hoic jienv mingh, hoic jienv mingh. Baulo gorngv mbuox ninh mbuo gorngv oc, ih zanc oc, ninh wuonx jienv loh, ninh corc nzaeng jienv kuv fienx. Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, kuv fienx mengh gorx, mbuo mv daan gorngv nzaeng, mbuo zungv mv gorngv taux loh. Naaiv yie mv zeiz gorngv daaih benx nzaeng jaax wuov nyungc aqv. Naaiv nzaeng naaiv tiux oc, saaix wuov nyungc aqv. Mienh gorngv ninh mbuo sienx mienv oc, meih gorngv meih sienx Tin-Hungh, zoux haaix nyungc meih sienx oc, meih naaic gaax ninh mbuo, caux ninh mbuo gorngv longx nyei, porv Ging-Sou daaih bun ninh mbuo muangx taux. Ninh gorngv ninh mv sienx Tin-Hungh, meih gorngv naaic gaax zoux haaix nyungc mv sienx Tin-Hungh. Se gorngv maaih Tin-Hungh meih mv sienx nor, meih ndortv nzengc nyungc-nyungc. Mbuo porv mengh nyei mbuox taux ninh mbuo dongh nyungc nzaeng oc. Gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo sienx Yesu mienh zuqc hnangv nor ziangh. Mbuo hnangv nor nzaeng oc. Haiz mienh gorngv pien Ging-Sou, mbuo gorngv Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv. Doix doic mienh hnangv Baulo nor, hnangv Fi^lipv^poi Zingh nyei jiu-baang nor, ih zanc mbuo Cross Point mienh jiu-baang yaac fih hnangv nyei oc, oix zuqc juangc jienv nzaeng jienv kuv fienx, bun kuv fienx mv ndortv oc. Mv zeiz gorngv mbuo sienx daaih, o, se bieqc mienh hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux, se bieqc aqv. Kuv fienx mengh nyei, mv baac mbuo mv nzaeng jienv, mbuo zungv gorngv aqv. Mbuo maiv doic gorngv, gorngv daaih nzauh jienv mienh mun hnyouv, sueih mienh ndortv deic nyuoqc. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo gorngv kuv fienx, nzaeng jienv kuv fienx. Maaih mienh camv ninh mbuo sienx cou, ninh mbuo sienx zorpc, ninh mbuo aaux Ging-Sou, ninh mbuo pienx Ging-Sou, ninh mbuo sienx dorngc, ninh mbuo guangc kuv fienx. Mbuo zuqc nzaeng jienv kuv fienx, bun kuv fienx mv ndortv. Doix-doic kuv fienx oc, mv daan hnangv doix-dekc kuv fienx nyei mienh. Mbuo maaih ziex nyungc ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo oix baamz zuiz. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo dongh aqv caux doix-dekc wuov deix. Mbuo buatc taux naaiv zeiz gorngv nzaeng hnangv benx jaax nyungc, yie mbuo bieqc hnyouv naaiv oc, ninh gorngv nzaeng naaiv zeiz nzaeng benx jaax, meih nzaeng duqv hingh, ninh mbuo mv sienx meih lorqc. Mv baac naaiv fangx naaic hnangv saaix tiux. Baulo mbuo buatc mingh taux ndaauv baac ninh nzaeng kuv fienx naaic, ninh mbuo gorngv ninh mv sienx oc, mbuo buatc taux ninh taux norm laangz nyei oc. Norm laangz ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh, haaix nyungc zienh nyei mbuox fiev jienv wuov jiex njongc, haaix nyungc zienh naaic yiem juov. Mv baac maaih norm dorngx naaic gorngv, yie mbuo norm laangz naaiv yie sienx ziex nyungc zienh, mv baac maaih nyungc zienh daaih yie mbuo piatv, yie mbuo mv hiuv duqv zienh nyei mbuox nor, yie mbuo an jienv taux yie mbuo zaangc dongh mv hiuv duqv mbuox nyei zienh. Baulo gorngv mbuox ninh mbuo oc, caux ninh mbuo gorngv, ninh gorngv, yie buatc mbuo sienx longx nyei, dongh mbuo sienx nyei jauv. Mv baac mbuo gorngv maaih nyungc zienh nor mbuo mv hiuv duqv. Yie oix gorngv mbuox mbuo taux dauh Ziouv, dongh zeix mbuo wuov dauh Ziouv, dongh zuoqc mbuo nzuonx daaih wuov dauh Ziouv, dongh bun mbuo duqv yietc liuz maengc wuov dauh Ziouv. Ninh hnangv nor porv mengh oc, dongh mv nyungc nzaeng oc, mbuox taux ninh mbuo, gorngv mengh nyei mbuox taux ninh mbuo, hnangv saaix tiux mienh nor, mv dungx suei nyei. Naaiv mbuo buatc tiux tiux jienv mingh, mbuo buatc maaih ziex dauh mbuo mangc saaix tiux mienh oc, tiux tiux jienv mingh taux ndaamv-jung oc, ninh mbuo suei mi'aqv. Naaiv mbuo buatc taux maaih leiz gorngv mv dungx suei, mv dungx bun guei baamh gen, mv dungx zuoqc baamh gen, mv dungx zuangv baamh gen, suei mbuo zuqc tiux taux bouc. Mbuo mienh nyei hoc-dauh ninh gorngv tiux taux bouc nor, hnangv nor tiux taux bouc oc. Tiux taux bouc weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo hnangv nor nzaeng jienv kuv fienx yiem mbuo nyei maengc bun mv ndortv. Hnangv zinh ndaangc mbuo sienx, ih zanc mbuo yaac jorm hnyouv sienx jienv mingh. Nyei eix leiz hnangv nor. Fi^lipv^poi mv buonv sou nor, maaih biei zaang, domh hoc-dauh gorngv taux gorngv orn-lorqc yiem Giduc. Mbuo duqv hoqc taux da'yietv wuov kang hnangv oc. Orn-lorqc yiem Giduc benx leiz yiem maengc. Orn-lorqc yiem Giduc benx leiz yiem maengc. Da'yietv wuov zaang mbuo hoqc ziangx mi'aqv. Yiem 1 zaang 1 yiemc taux 30 yiemc mbuo hoqc ziangx mv zaang. Weic Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, yaac mbuo maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh nyei gong. Mbuo maaih orn-lorqc yiem ziangh caux zoux puix Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, puix Tin-Hungh kuv fienx, puix yiem tin-dorngh nyei baeqc fingx, mbuo ziouc maaih orn-lorqc. Naaiv benx leiz yiem mbuo nyei maengc, benx principle nyei, maaih leiz gorngv benx guenx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc benx leiz benx guenx nyei yiem mbuo maengc, mbuo weic zuqc haaix nyungc maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh nyei gong, maaih orn-lorqc yiem ziangh caux zoux puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, puix tin-dorngh nyei baeqc fingx. Ninh hnangv naaiv gorngv ziangh cing-nzengc nyei maengc hnangv mbuo baaux diuh nzung nor, ziangh cing-nzengc nyei maengc, bun Singx Lingh gunv nyei maengc, bun mbuo maaih orn-lorqc nyei maengc. Naaiv se mbuo buatc orn-lorqc yiem kuv fienx aqv. Tin-Hungh mv daan bun mbuo duqv njoux, ninh yaac bun mbuo maaih buonc caux ninh siouc kouv weic ninh. Caux Yesu maaih buonc siouc kouv, se gorngv mbuo nyei Ziouv siouc kouv, mbuo yaac zuqc siouc kouv weic zuqc mbuo zoux ninh bou hnangv. Siouc kouv naaiv mbuo buatc maaih mouz deic nyei, siouc kouv yaac sinx mbuo nyei sienx fim orqc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv hnangv nor, mbuo zuqc ziangh caux zoux sic hnangv sienx Yesu nyei mienh, ziangh caux zoux nyei sic benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Naaiv se orn-lorqc. Naaiv se yiem Giduc orn-lorqc nyei maengc orqc. Mbuo buatc taux naaiv se orn-lorqc yiem Giduc benx leiz yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh maiv goiv yienc, ninh hnamv mbuo yaac korv-lienh mbuo yietc liuz. Mbuo maengc maaih ziangh hoc yienc, Ziouv yietc liuz fih hnangv. Ninh yietc liuz zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo ceng ninh weic ninh ceix mbuo. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo fu-sux ceng taaih laengz zingh. Ziouv gengh longx haic, maiv maaih haaix nyungc beiv duqv. Tin-Hungh gengh puix duqv cingx mbuo baaix ceng caux buoqc zaangc. Maaih ziangh hoc zuqc nyutc mbuo, Ziouv zoux torngv laangz dorngx, zoux ndau gauh zoux zien jauv bun mbuo yangh. Maaih ziangh hoc mbuo gengh nor, Ziouv yietc liuz caux yie, ninh yietc liuz zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo ceng ninh weic ninh ceix mbuo. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo fu-sux ceng taaih laengz zingh, weic Ziouv gengh longx haic. Maiv maaih haaix nyungc beiv duqv. Tin-Hungh gengh puix duqv cingx mbuo baaix ceng caux buoqc zaangc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.